Pak Kades. Aku nak betanyo, Pak Kades tu nak milih gadis apa jando? Yang mano lah yang bagus lah? Hah? Kalau menurut aku lemak ke jando, dak payah lagi ngajari. Oh, dio jando bae bedanya. Jando bae. Iya. Sesungguhnya dia walaupun kau janda tetap ku cinta. Kau masih gadis atau sudah janda? Kecil katakan jangan malu. Jadi, cak mano? Masih nak jando tu lah? Ya, kalau pacak jando tu lah. Bukan, aku nak nanyo Pak Kades ado bini apo idak? Ado deh, tinggal di dusun. Ngapo ditinggal ke dusun? Oh, ibunyo banyak gawe deh. Oh, bukan oleh nak nyari jando, eh? Bukan. Sesungguhnya dia